Ok, mbuo come back oc, ih hnoi December 1st, mbuo 1 hlaax saeng-luoqc ih hnoi. Nzunc mbuo naaiv, yie bun naaiv mbuo. Ok, naaiv bun jienv naaiv. Mbuo daux gaux diqv dien, ok. Daux gaux diqv dien mv baac ganh nyungc deix. Ganh nyungc deix mv nzunc naaiv, ih hnoi mbuo oix daux gaux hoqc naaiv naaiv gu'nguaaic kang naaiv, the first ten of the heavenly stem naaiv. Liuz naaiv aengx ninh heuc 天罡. Naaiv mbuo mangc, 天罡, 天罡 naaic se heavenly oc. Wuov, the 12 earthly branch naaic, 底子, 天罡底子. Ih hnoi mbuo hoqc nyei mv baac wuov, yie maiv gaengh mbuox duqv wuov nzoih naaiv wuov, naaiv mienh gorngv wuov 天罡底子, 天罡 se heavenly, 底子 se ga'ndiev oc. Ih hnoi yie oix heuc mbuo gapv, gapv, weic gorngv mbuo nyei test yietc deix, mbuo hiuv naaiv mbuo zieqv duqv nzengc aqv. Liuz mbuo wuov daaih gapv, gapv aqv. Ok, mv nzunc maaih number, ok. Maaih number naaiv, naaiv 甲乙丙丁戊己庚戌壬癸. Wuov nzunc aqv, liuz maaih number 1 to 10. Ok, number naaic se benx protect mbuo mv haih dorngc. Mbuo mv haih dorngc. Mv haih dorngc. Mbuo mbaih daaih mbuo fiev number daaih haih dorngc. Diex buon mbuo mv zieqv duqv ndongc haaix longx mv baac mbuo dorh naaiv number. Ok, daaih gapv. Ok, now what number? Equal number, go equal number. Odd number, go odd number. Yeah, mbuo mienh waac gorngv sung, daan, mbuo norm hnangv. Ok, norm naaiv, norm maiv daan. Naaiv daan. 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 Naaiv daan. Ok. Mv nzunc naaiv sung. Equal, right? Sung. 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 Equal number. Now, equal number cannot go odd number. Odd number cannot go equal number. Liuz naaic se protect mbuo maiv haih dorngc. Ok, maiv haih dorngc. Liuz mv nzunc mbuo work together, one liuz wuov deix mbuo ganh zoux aqv. Ok, naaiv zeiv naaiv yie an naaiv, aav dangh mbuo longc batv fiev, longc batv fiev. Fiev gorngv yietc norm ndiux juqv norm. Right? Now work together. Work together naaiv mbuo zoux juangc jienv naaiv. Ok, naaiv yie zoux jangx gorn naaiv oc. Ok. Da'yietv norm japc haaix nyungc? Remember? Zuqc gorngv japc zaangv. Ok. Yie jiex mingh next one mv baac ninh zuqc mbaih order nyei oc. Hnangv gorngv deix tauv yienh maux zaanh zeix ninh daaih mbaih nyei oc. Ok, mv nzunc naaiv mbuo naaiv japc yienh. Jiex daaih aengx japc zaanh. Jiex daaih ga'ndiev japc hmz. Aengx japc sien. Aengx japc futv. Ok, mv nzunc naaiv mbuo ganh zoux yietc norm naaiv zuqc ndiux juqv norm juqv norm, longc batv fiev. Mbuo longc mbuo nyei wuov iPad mborqv yaac duqv. Mbuo fiev an naaiv yaac duqv, an naaiv zeiv naaiv yaac duqv. Ok. Mbuo ndu wuov, fiev wuov daan ndaangc oc. Mbuo zoux wuov odd number ndaangc. Fiev naaiv hnangv naaiv one taux three, five, seven, nine liuz jangx liuz, wuov zuqc mbuo aengx nqox wuov odd number. Zoux odd number daaih hnangv yietc wuotv, haaix nyungc daaih maanc zoux. Gorngv mbuo zoux jienv mingh a'dangh wuov haih dorngc. Mbuo nqox odd number mingh wuov daan, daan hoc mingh ndaangc. Liuz mbuo cingx daaih aengx zoux wuov sung, sung hoc, sung hoc mingh ndaangc. Liuz weic gorngv ih hnoi naaiv zoux mbuo nyei test yaac zeiz, mbuo zieqv duqv nzengc aqv naaiv, jaax yietv beng deng mungh, jix gaeng fiem nyiemc gueix, zeiv tauv yienh mauz zaanh zeix hmz meic sien youz futv hoic. Naaiv se mbuo zieqv duqv aqv, mv nzunc aqv. Weic gorngv mbuo aengx go back jiez gorn daaih naaiv benx wuov last time aqv, mv baac ninh maaih number protect mbuo mv haih dorngc. Liuz mbuo longc iPod tengx jienv mbuo mborqv yaac duqv. Mbuo nqox wuov odd number ndaangc oc. Hnangv naaiv, japc zaangv, japc yienh, japc zaangh, japc hmz, japc sien, japc youz, mv baac ninh yaac zuqc by order nyei. Dorh ga'ndiev naaiv faaux ndiux, faaux ndiux, faaux ndiux. Liuz by jienv order nyei. 10 naaiv ninh maaih 10 times 6, 60. By jienv order naaiv dangh mbuo mangc gauh nzueic deix. Bieqc hnyouv haic. Bieqc hnyouv aqv, wuov stop fiev jienv mingh aqv. Ih hnoi mbuo zoux naaiv, liuz zoux ziangx liuz mbuo daaih aengx mangc. Gu'nguaaic tien gang ga'ndiev dix zuqv. Meih gorngv daav sic wuov tien gang dix zuqv nor, ninh mbuo gorngv wuov. Gunv fiev jienv mingh aqv. Dorh number odd, odd number dorh nzengc liuz, mbuo daaih da'nqaang daaih zoux wuov equal number, zoux wuov sung number. Sung number naaiv, ninh aengx maaih yietc dauh ndiux juqv ndorm. Hnangv naaic. Mbuo se gorngv mbuo mv hnangv naaic, odd number naaiv, sometime mbuo haih ndiux dorngc, ndiux dorngc mv baac ninh doqc mv benx muangx, ninh mv zeiz ninh jauv. Hnangv naaic. Ok. Weic gorngv benx deix dien mbuo nyei test yaac zeiz, mbuo daaih diev duqv mi'aqv, mbuo ganh ndiux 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 jienv duqv. Fih hnangv nzengc, ninh mv baac ninh oix zuqc ndiux ninh cingx daaih haiz maaih jauv aqv. Take time lorqc, take time manc-manc zoux, manc zoux. Zorqv ga'ndiev odd number ndiux gu'nguaaic odd number. Mbuo ih hnoi naaiv, yie mbuo break duqv 1 month. Liuz da'nqaang, ih hnoi da'nqaang maaih test fiev wuov. mbienx ninh gaengh japv. Mbuo i dauh naaiv longc hnyouv hoqc nyei. Mienh gorngv, yietc dauh yietc dauh hiaaux nzaangc, ziex dauh duqv longx aqv. Naaiv mbuo duqv longc hnyouv. Haaix norm number wuov mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo sung buoz. Mv naaic. Hoqc zong maanc nzaangc mv deix naaiv. Hoqc zong maanc, zong wuonh, hoqc zong wuonh nzaangc. Ih hnoi mbuo maaih test.